salad. Ah, gwylio record speed Torrifo Rex. Wyt ti'n barod am sialens? Wel? Wel, be? Yn i'n torri'r record y bydd am y radio raglen hir... Wel? Wel, be? Yn i'n torri'r record y bydd am y raglen... Wel, mae angen o leia dau ohonych chi gadw golwg ar y chwaer wirion os gyda'i.